Dios los proteja. Querida humanidad, de lo que damos, eso recibimos. Aprendamos a respirar. Mira que nosotros no nos enseñan a respirar. Desafortunadamente, escasamente nosotros respiramos para no ahogarnos. Pero tenemos que aprender a hacerlo. Entonces, inhalamos, pero es una respiración concentrada y dirigida, porque pues si nosotros hacemos las cosas respirando y pensando en bobadas, no. Entonces, cuando estamos inhalando, atraemos lo que nosotros queremos, pues sabemos que son cosas buenas. Y cuando exhalamos, expulsamos toda esa angustia, toda esa tristeza, todos esos obstáculos. Eso lo hacemos. Si lo hacemos seguidamente, la vida nos va a cambiar para bien. Que pasen buen día. Dios los proteja.